Fion, ti'n chi sbonio ychydig mwy am y trafferth chi wedi gael yn ceisio heirio campervan i fynd i'r Euros? Ie, gatho ni bach o newyddion drwg ddoe. Da ni wedi heirio 2 campervan lle, mae yna grew o 10 yna ni mynd. A nathon ni gael newyddion bod ni wedi cael yn twyllio ar un o'r campervan yna, un ar gyfer 4 person. Cwmni'n dodgy a dydy nhw na'r campervan ddim yn bodoli dim mwy. So, bach o sioc. Mae wedi bod yn 24 awr hollol stressful ond da ni wedi bod yn rhaid allan ar y cyfryngau cymdeithasol. Mae'r ymateb wedi bod yn wych, Facebook, Twitter, fel diolch yn fawr iawn i'r holl ffrindiau sgynnon ni ar hwnna, achos mae wedi arwain at cwpl o bobl yn dod yn ôl ato ni efo syniadau bethau. So mae gennym ni cwpl o bethau, mae'n edrych atho bod ni'n mynd i gael un, da ni'n mynd i cadarnhau dim byd eto, ond diolch i bobl Cymru am helpu ni allan fel la. Ond newyddion gweitha posib, 9 diwrnod cyn bod ni'n mynd i Ffrainc.